Makkeda tu paggurutta, narekko engka tau madang, lakkinu mautakum bi suratil Yasin, malebbi to tu naseng dibacang surat Yasin. Jaji narekko engka tau madang, Puang, silakan bacakan surat Yasin. Cuma ingat to matottia maneng, narekko engka tau madang melo dibacang surat Yasin, maka engka tu ade'-ade'na, ada adab-adabnya. Apa itu? Yang pertama, usahakan iyaro melo baca surat Yasin, usahakan berwudu dulu, ajjenneki jolo. Nah, kemudian, narekko purani majjenne, melo dibaca surat Yasin, usahakan duduk di sebelah kiri, usahakan duduk di sebelah kiri. Mai disuruhki tudang di sebelah kiri, karena yang duduk di sebelah kiri itu adalah para syaitan dan para jin yang sering mengganggu orang sakaratul maut. Makanya disuruhki tudang di sebelah kiri, barakkuammengngi narekko dibaca surat Yasin, medde iyaro setangnge, medde iyaro jingnge, sehingga de'na terganggu iyaro to madangnge. Nah, kemudian, narekko tudang di sebelah kiri, melo dibaca surat Yasin, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya orang sakaratul maut. Saya ulangi, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya orang sakaratul maut. Ternyata apa manfaatnya? Saya rasakan sendiri, Pak, waktu sakaratul maut mertua saya. Saya bacakan surat Yasin, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya. Pas ditarik arwahnya, ternyata dapat dirasakan dan langsung keluar keringat dan menetes air mata. Menurut Imam An-Nawawi Al-Bantani, narekko oroane naccappu deceng, narekko oroane naccappu deceng, pas deddu nyawana, nammessu puse'na, natetti wae matanna, insya Allah, iyatu oroanewe tau lise suruga. Iya tosi, Bu, narekko makkunrai, narekko makkunrai naccappu deceng, pas deddu nyawana, nammessu puse'na, ninappa iyaro enninna, keningnya tetap basah, maka insya Allah, iyatu makkunraie tau lise suruga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qail, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat, wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. Sidang jamaah tazkiratul maut yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, difakkoli sifai mattanra asukkurukeng maracata lao ri sese arajangenna Fuang Allahu Ta'ala. Karena engkana muanni sinawariki umur malampe makkotoparo tubu majjappa, sehingga nassabari to pudangkaki maddeppungeng iwenniwe dengan tujuan melaksanakan acara takziah dan mendoakan almarhum Haji Mabbo Deng Manaba. Mudah-mudahan almarhum di dalam kuburannya tetap tersenyum, mampu menjawab pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Seluruh amal ibadahnya diterima oleh Allah dan seluruh kesalahannya diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Nulisnya itu tomatoa iya maneng, silessurekku iya maneng, dilofang ati macinnotta, marilah kita kirimkan suratul Fatihah, diniakan patatteppai appalanna kepada almarhum Haji Mabbo Deng Manaba. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ila ruhina almarhum Haji Mabbo Deng Manaba. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makkotoparo paimeng salawata nennia pappassalamata lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya pallempu anu maccekkewe, paccoco anu salaiwe, werengngi cahaya anu mapettangnge, atau dengan kata lain, minas zulumati ilan nur. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Di lalenna akorang malebbi'ewe, narampe Puang Allahu Ta'ala dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 28 halaman 4. Makkeda Puangnge, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum zumma yumitukum zumma yuhyikum zumma ilaihi turja'un." Engka naseng muassakara Puang Allahu Ta'ala, padahal alena paengkaki ri wettutta de'gaga, nappa napalennyeki, nappa napaengkaki si, nappa napareweki si lao ri alena. Nah, sehingga Bapak Ibu, melalui ayat ini kita paham makkeda iyaro Puang idi seddi rupa tau, iyaro Puang idi seddi rupa tau pasti melewati lima alam. Pasti melewati lima alam. Yang pertama, engka riaseng alam arwah. Yang kedua, engka riaseng alam rahim atau kandungan. Yang ketiga, engka riaseng alam syahadah atau alam dunia. Yang keempat, engka riaseng alam barzakh atau alam kubur. Yang terakhir, engka riaseng alam akhirat. Maka lima alam ini pasti dilewati. Yang pertama alam arwah, kemudian alam rahim. Pas cukup 4 bulan yarega 120 hari, maka terjadi percakapan antara Allah dengan calon bayi. Makkutana Puangnge, "Alastu birabbikum?" Iya moga naseng Puang. Makkasinna to engka lebo'na tanaiwe, mappebali maneng makkeda, "Qalu bala syahidna." Ya, bah, idi Puakku. Setelah terjadi percakapan, gennani 9 uleng 10 essona. Sudah cukup 9 bulan 10 hari dalam kandungan ibu, maka kita berpindah tempat. Lettonrokki Puang, pole ri babuana indo'ta, jokka lebo'na linoewe, maka riaseng jaji, lahir namanya. Sedangkan dari alam dunia menuju ke alam barzakh disebut mati, sedangkan dari alam barzakh menuju alam akhirat disebut bangkit. Berarti inti kematian, substansi kematian cuma satu, yaitu berpindah tempat. Lette onromi riasengnge amatingeng. Nasaba pole ri babuana indo'ta jokka lebo'na linoe riaseng jaji. Pole ri lebo'na linoe jokka di kubur nappa riaseng mate. Sedangkan dari alam kubur menuju akhirat disebut bangkit. Berarti inti kematian cuma berpindah tempat saja. Lette onromi riasengnge amatingeng. Dan sekarang, Pak Bu, kita berada di alam ketiga, alam syahadah atau alam dunia, dan pasti kita masuk lagi ke alam keempat, yaitu alam barzah atau alam kubur. Makkeda Puangnge, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke anu makkinyawaewe pasti narasakan riasengnge amatingeng. Yang penting fu engka nyawata siap-siap untuk mati. Yang penting fu engka nyawata siap-siap untuk mati. Karena persyaratan untuk mati cuma satu, yaitu bernyawa. Yang penting fu engka nyawata siap-siap manaki untuk mati. De'na makkeda Puangnge macoapi tamate. De'na makkeda Puangnge malasapi tamate. Karena maderri fu engka keluarga, engka tomatoa, engka anana, maderri yolo mate ananae dibanding tomatoanna. Karena memang de'na makkeda Puangnge macoapi tamate. De'na makkeda Puangnge malasapi tamate. Karena maderri fu engka to sehat-sehat mui, cuma terjatuh saja langsung meninggal dunia. Satu contoh, Pak, Bu, yang pernah terjadi di Bone, mantan ketua MUI Tanete Riattang Timur, Puang Haji Hamzah, mattangangi mabbicara di mimbaraewe sebelum pimpin doa tentang pengurusan jenazah, ternyata terjatuh di mimbar, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. De'na malasa namate. Dosen saya, Pak, di UIN Alauddin Makassar, Pak Doktor Udin Emmang, mattangangi macceramah di mimbarae, ternyata terjatuh, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. De'na malasa namate. Mertua saya, Pak, alena ba di masigi'e, alena imam, pas kembali dari masjid, macappa pinadinna, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia, mate topa. Anak muda yang bercita-cita ingin jadi tentara di Kecamatan Amali, lari-lari subuh, setelah lari-lari, lompat di kolam renang, pas di kolam renang, langsung meninggal dunia, de'na malasa namate. Orang tuanya percetakan Trias Muda, dia ambil tiket pesawat di bandara, setelah terima mundur tiga langkah, pas tiga langkah, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia, de'na malasa namate. Karena memang de'na makkeda Puangnge malasapi tamate. Yang penting fu engka nyawata, siap-siap manekki untuk mate. De'na makkeda Puangnge narekko jagoki pade tamate. Seandainya puloki mabbicara ajagongeng de'na mate tauwe, maka de'na namate Nabi Musa alaihi salam. Mai fu Nabi Musa liwe jagona. Onro jagona fu Nabi Musa, narekko engka tau melo najagguru, narekko engka tau melo najagguru, nabaca bappa di seppa jaggurunna, "Wa idza batashtum batashtum jabbarin," nappa nakaramoko pajjaggurunna, naseppu pajjaggurunna, najagguru tauwe, langsung marenne, onro jagona pa Nabi Musa. Tetapi Nabi Musa mate moto Fuang. De'na makkeda Fuangnge narekko magarettaki pade tamate. Seandainya Fuang mabbicara agarettakeng, de'na mate tauwe, maka tidak akan meninggal Nabi Yusuf alaihi salam. Mai pa Nabi Yusuf liwe geretta'na. Onro geretta'na pa Nabi Yusuf, narekko engka makkunrai, narekko engka makkunrai makkire-kire asuna, makkire-kire asuna, nalabe Nabi Yusuf, cappuni asuna makkunrai naire, jarinna naire, na de' naseddingi, onro geretta'na pa Nabi Yusuf, tetapi Nabi Yusuf mate moto Fuang. Narekko meloki Fuang mite geretta'na Nabi Yusuf, itabani samping kiri saya, pabbaju bate'e. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah. Ada saat Fuang menre. Maka kita semua pembuat meninggal dunia. Pasti mate manekki. Pak Presiden pasti meninggal dunia. Pak Gubernur pasti mate. Pak Bupati pasti mate. Camat pasti mate. Lurah pasti mate. Tentara pasti to mate. Polisi pasti to mate. Dottoro pasti to mate. Ustaz monri pi namate. Niga macceramah narekko mate ustaz e. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah. Maka kita semua nanti pabua akan meninggal dunia. Kita semua nanti akan menjadi mayat atau jenazah. Cuma ingat tu moto kiamaneng, beda tu Fuang mayat, beda jenazah. Saya ulangi, beda mayat, beda jenazah. Kenapa nih Fuang perlu disampaikan? Saya, Pak, pernah diundang di satu tempat. Yang meninggal itu orang tua setelah asar. Ternyata anakna mappangewang, engka anakna makkeda malam ini ibu perlu dikubur, engka to anakna makkeda baja pi dikuburui karena engka keluarga ditajeng. Kenapa pun terjadi perbedaan pendapat? Karena engka memang hadis Nabitta. Maka Nabitta, "Fa asri'u bil janazah," percepatlah pengurusan jenazahmu. Yang disebut oleh Nabi adalah jenazah, bukan mayat, karena mayat dengan jenazah berbeda. Aga perbedaanna, Fuang? Narekko engka tau mate, de'pa napura dicemme, de'pa napura dikafani, de'pa napura disempajangi, mayat mupa tu asenna. Naiya narekko engka tau mate, purani dicemme, pura to dikafani, pura to disempajangi, maka beralih namanya menjadi jenazah. Makanya yang disebut oleh Nabi, "Fa asri bil janazah," percepatlah pengurusan jenazahmu. Bettuanna ada tomatoa kiamaneng. Narekko engka tau mate napura disempajangi, napura disempajangi, maka tidak boleh lagi menunggu, harus dipercepat dibawa ke kuburan. Na iya narekko engka tau mate, nangka keluarga ditajeng, pole Malaysia misalnya, Papua misalnya, Kalimantan misalnya, Jakarta misalnya, Kendari misalnya, tidak jadi masalah, Pak Bu, kita menunggu. Yang penting memenuhi persyaratan. Aga persyaratanna? Yang pertama, yang penting iyaro to matewe de'to nabbau. Yang kedua, yang penting iyaro to matewe de'to aga dara massolo di watakkalena. Jaji naseng Pak Gurutta, narekko engka to mate mabbau, narekko engka to mate mabbau, maka naccaki Gurutta mattajeng. Mai naccaki Gurutta mattajeng, karena dikhawatirkan aja kamna engka to jokka malayat, aja kamna engka to jokka malayat, iyaro to malayat nakatenni maneng inge'na, maccarita maneng timunna, maka dakkabbona naseng iyaro to matewe. Makanya naccaki Gurutta mattajeng narekko engka to mate mabbau, karena dikhawatirkan timbul fitnah. Makanya tu pang idi Ogi ewe, idi Ogi e, narekko engka to mate, biasa tu pihak keluarga passadia golla-golla. Untuk apa iyaro golla-gollae? Supaya iyaro naceppa-ceppa tauwe narekko engka to jokka malayat. Jaji narekko engka to jokka malayat, tuli maccarita, maccarita, maccarita timunna, sasakeng laloi golla-golla timunna, supaya paja maccarita. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka to makkeda di mana ambil dasar bahwa boleh menunggu ketika ada orang meninggal, maka langsung jawab pole Nabitta. Nabi Muhammad, Pak, meninggal hari Senin, nanti dikubur hari Rabu, bermalam dua malam mayatnya Nabi, baru dikuburkan karena ada masalah pada saat itu. Nah, kuni mala dasar, narekko engka to mate nengka keluarga ditajeng, maka tidak jadi masalah kita menunggu, yang penting memenuhi persyaratan. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoa kiamaneng, karena kita semua nanti akan kembali kepada Allah. Kita semua akan menuju ke alam barzakh. Maka dafuangi, semua engkau kembali kepada saya, fatazawwadu, fa inna khairaz zadi taqwa. Pada bokong ki naseng, sikka-sikkasinna bokong, iyanaritu tau'e lao ri Puang Allahu Ta'ala. Bettuanna ada tomatoa kiamaneng, perbanyak amal soleh dengan landasan iman dan takwa. Nah, sehingga naseng Nabitta, narekko engka naseng ummakku melo manyameng pappinadinna di lalenna kuburu'na, tidurnya itu seperti dengan tidurnya pengantin baru, bakal liwe' pinyamenna pappinadinna dibanding wettunna botting paru, maka Nabitta engka naseng sewwa-sewwa parellu napigau. Apa itu? Yang pertama, napau Nabitta, as-shalah, taperhatikan lalo passempajatta. Tapadecengi, Pak Bu, sempajatta. Mai puna sempajang pammulang narampingekki Nabitta, karena pura memang ki naparingngerangi Nabitta makkeda, "Awwalu ma yuhasabu bi abdi as-shalah." Iyatu matu pammulang nakkutana Puangnge lo di atanna, tania hajjinna, tania puasana, tania sekke'na, tetapi yang pertama nanti ditanyakan Allah kepada hambanya, iyanaritu masalahna sempajangnge. Karena ingat tomatoa kiamaneng, narekko engka to mate, narekko engka to mate, maka engka tu tellu pangantarana to matewe. Aga iyaro? Yang pertama ahluhu, keluargana. Yang kedua maluhu, waramparanna. Yang ketiga amaluhu, appalanna. Tetapi rewei faddua. Yang pertama ahluhu, keluargana. Namoni maga almarhum Fuang Aji, dipoji ladde pole di anakna misalnya, dipoji ladde pole di appona misalnya, tidak mungkin pole dipasikubur sibawa keluargana, pasti kembali semua keluarga. Yang kedua maluhu, waramparang, almarhum maloppo bolana, engka otona, engka motoro'na, tidak mungkin pole dipasikubur sibawa motoro'e. Jangankan, Pak, motor, HP, jangankan HP isi buku, fang isi buku. Narekko engka to makkisi buku namate, dipasarang isi bukunna, isi bukunna riwa di bolana, to matewe dikubur tanpa dipalsu, maka semua harta kembali. Na iya toro fa waramparangnge, mega ladde tau nasolangi. Maderri engka tau de nassempajang gara-gara waramparang. Nalebbireng naperhatika jama-jamanna gara-gara waramparang. Lebbireng naperhatika tokona dibanding sempajanna. Bahkan maderri engka tau masselesureng massasa, de nasewa ada gara-gara waramparang. Bahkan paling parah tomatoa pia maneng. Maderri engka anana nappaturungkungeng tomatoana di sellewe, magi gara-gara harta warisan. Padahal tomatoa pia maneng, harta itu tidak dibawa nanti ketika kita meninggal dunia. Tetapi apa yang setia nanti menemani? Cuma satu, yaitu amalhu, appalata bawang. Appalata bawang tomatoa pia maneng. Setelah seluruh pengantar kembali ke rumah masing-masing, maka datang dua malaikat bertanya. Engka malaikat Mungkar dan Nakir makkutana. Makkutana malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga naseng Puangmu? Narekko madeceng passempajatta, makkasi sempajatta, mappebali sempajang makkeda, "Allahu Akbar." Assalamakeng Puang dipunnai. Tetapi narekko engka tau de engka nassempajang, tuli Pancasila, Pancasila bawang tuli nafala. Makkutana matu malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga naseng Puangmu? Bale mappebali matu makkeda, "Ketuhanan Yang Maha Esa." Nappamu naliki malaikat Mungkar, mesengngam jago malliki ngambo'nai, iyo pejagona malliki malaikat Mungkar. Makkutana malaikat Mungkar, "Man nabiyyuka?" Niga naseng nabimmu? Narekko madeceng passempajatta mappebali sempajangnge, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad." Assalamakeng Puang dipunnai. Tetapi narekko engka tau de engka nassempajang, engka makkule de engka nassempajang gara-gara tu mattitto, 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 mattitto batu najama. Makkutana matu malaikat Mungkar, "Man nabiyyuka?" Niga naseng nabimmu? Lalu mappebali tu matu makkeda, "Titto, titto, titto, titto." Nappa nakandetto malaikat Mungkar. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoa pia maneng, perhatikan passempajatta, narekko meloki manyameng pappeneddita di alam barzah dan alam-alam berikutnya. Makanya pun pentingna sempajangnge, makkeda tu Nabitta, "Muru auladakum bis-shalah." Parenta lalo anak-anakta massempajang narekko narapini 7 taung. Iya narekko genne'ni 10 taung, sudah cukup 10 tahun, na de' nassempajang anakta, makkeda Nabitta, "Fadribuhum," tacalla-callani Puang. Jadi tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, narekko engka Puang anakta, sempeni misalnya, semmani misalnya, apalagi narekko makkuliani, na de'pa nassempajang, maka de'to tu Puang namarigaga, de'to tu Puang namarigaga, malaki acu, malaki acu dicalla-calla iyaro anakta. Tidak jadi masalah, Puang. Cuma iyami wakkitaureng, aja kamna engka tomatoa mala acu, nacallai anakna gara-gara de' nassempajang. Ternyata anakna mala toi acu, nacalla to indona sibawa ambo'na, nasaba pada-pada de' nassempajang. Nappa nasigasa, iro wakkitaureng. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya tomatoa pia maneng. Narekko engka to melo manyameng pappeneddinna di alam berikutnya, selanjutnya yaitu as-sadaqah. Silakan rajin bersedekah. Mai puna passedekah narampeki Nabitta yang kedua. Karena diceritakan dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq." Seandainya seluruh orang meninggal, dibangkitkan semua kembali, termasuk almarhum. Seandainya difoto banyak fangaji, maka iyaro fangaji tania haji napigau, tania puasa napigau, tania mangaji melo napigau, tetapi ada melo napigau otomatis seandainya semuanya dibangkitkan kembali, fa asaddaq, langsung ingin bersedekah. Mai puna passedekah melo napigau tomatewe, karena narasakanni. Narekko haji tapigau, mateni, tidak mengalir lagi pahalanya. Puasa tapigau, mateni, tidak mengalir lagi pahalanya. Mangaji tapigau, mateni, tidak mengalir lagi pahalanya. Tetapi narekko passidekka naseng dipigau, puraki massumba di masigi'ewe, puraki massumba di sekolaewe, selama masjid ditempati beribadah, selama sekolah ditempati belajar, mateni naseng, ternyata beruntung mupa appalanna. Makanya iyaro fatto matewe, seandainya semuanya dibangkitkan kembali, maka yang dia ingin laksanakan yaitu bersedekah. Makanya tomatoa maneng, Kita yang masih hidup, kita yang masih hidup, silakan rajin bersedekah. Karena de'sa tu Puatta kasi-asi gara-gara passidekka. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu. Agi-agi diabberang pasti dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nengka Puang to marengkalinga engka sahabatta kasi-asi gara-gara passidekka. Tetapi kalamanna tatambami waramparanna. Satu contoh, Puang, Haji Tajuddin di Bajoi. Haji Tajuddin di Bajoi, egana masjid nabantu. Sudah ada masjid pribadinya di Londa depan SMA 7. Ternyata de'sa nacappu waramparanna gara-gara passidekka, tetapi kalamanna tatambami waramparanna. Tahun lalu, Puang, waktu Ramadan, saya di perbatasan Sungai Nyamuk dengan Indonesia, Indonesia dengan Malaysia. Ternyata ada orang terkaya di sana bernama Puang Haji Herman. Onro sogi'na, Puang, setiap 20 hari dia panen sawit, hasilnya kurang lebih 1 miliar. Belum ada dari hasil hotelnya, karena setiap datang presiden dan Kapolri bermalam di hotelnya. Belum ada dari hasil swalayan, belum ada dari hasil perumahan yang disewakan. Saya tanya beliau, "Eh, Puang Haji, aga resepna na mengalir terus dalletta?" Makkeda engka naseng dua kuncinna, Nak. Apa itu? Yang pertama naseng, usahakan narekko esso Jumai, usahakan narekko esso Jumai, aja lalo mupalaba esso Juma tanpa sedekah. Assidekka laloki naseng narekko esso Jumai. Narekko de' mulle 100, 1000, 50 na 1000. Narekko de' mulle 50 sebbu, 20 na sebbu. Narekko de' mulle 20 sebbu, 10 na sebbu. Narekko de' mulle 10 sebbu, 5 sebbu na. Narekko de' mulle 5 sebbu, 2 sebbu na. Narekko de' mulle 2 sebbu, 1000 na. Narekko de' mulle 1000, diwettongi naseng keddi'mu. Na narekko namo 1000 de' to mulle. Ini naseng yang pertama. Nah, kemudian yang kedua, usahakan narekko ele'i, narekko ele'i, sebelum terbit matahari silakan bersedekah. Sering kita dengar adalah sedekah subuh. Karena maga iya tu naseng narekko subui, engka malaikat mello doang. Makkeda, "E Puang, tafabbarakka dalle'na tau iya massidekka yewe elewe." Narekko malaikat naseng mello doangki, maka insya Allah akan diterima oleh Allah. Makanya itu rezeki tetap mengalir karena kita bersedekah subuh. Makanya ini boleh dilakukan. Cuma Pak Bu minta maaf, iya mero mega kajajiang, liwe egana tomatoa, liwe ladde keddi'na, narekko urusan ahera, tetap liwe bessana, narekko urusan lino. Aga buktina, aga buktinna? Maderri engka to mappabbotting, sewa elektron, rela waca beberapa juta ero elektron ewe. Sisenna mappadomessi, nomoro siddi hadiahna kulkas, nomoro dua kompor gas, nomoro tellu kipas angin. Sisenna dipanre temme bottingnge, dipanre temme bottingnge. Naundang Pak Imang panre temme'i, turu puse'na Pak Imang, nasaba liwe pellana. Marekke topa bacana dipanre temme'e. Aga nawalekengngi Pak Imang, nawarengngi ampello 20 sebbu lise'na, nainappa natambangeng sokko liwe keddona. Biasanya Pak Imang. Tetapi ake fa detto gaga, kimi Belanda mega. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini fa yang kedua, silakan rajin bersedekah, narekko melo manyameng pappeneddinta, donna kuburutta. Nah, kemudian selanjutnya yaitu taliul Quran. Silakan rajin baca ayat suci Al-Quran. Jadi yakin lupa baca Al-Qurannya. Apalagi sekarang Pak Bu tantangan berat. Ajakkamna engka tau lebbi malewa nagessa HP-na dibanding Al-Quranna. Lebbi malewa baca status di Facebook dibanding baca Al-Quran. Lebbi malewa baca status di WA dibanding baca suci Al-Quran. Ini tantangan berat, Puang. Tapi itu syukur maupun narekko iyaro HP ta ada aplikasi Al-Qurannya, memang HP tagessa tetapi mangaji-ngaji karena ada aplikasi Al-Qurannya. Tetapi abla loppo mena, Puang, narekko HP ta HP soli, na tidak ada aplikasi Al-Qurannya, sehingga tu di HP ta bawa perhatikan, dan kata perhatikan baca Al-Quratta. Karena engka tongeng tu makkunrai, dari tongeng-tongeng ka makkunrai, tuli HP na tu napesse, napesse, napesse. De nengka napesse-pesse'i lakkainna. Sehingga apa yang terjadi, narekko apapun yang terjadi luar magatti nisseng, magai karena itamana di HP we. Sisenna lakainna jamba-jamba de' nissengi. Magi? Karena HP-na pada perhatikan, de' naperhatikan lakainna, apalagi baca Al-Quranna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, narekko engka tau manyameng pappeneddinna di alam berikutnya, di alam barzah, yaitu bizikrillah, silakan rajin berzikir kepada Allah, terutama membaca kalimat la ilaha illallah. Nasaba makkeda hadisna Nabitta, "Man kana akhirul kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nigi-nigi naseng pole kalimat la ilaha illallah ri wettunna madang, maka dia adalah calon-calon penghuni surga. Nah, mudah-mudahan almarhum kalimat yang paling terakhir dia ucapkan kalimat la ilaha illallah, berarti itu salah satu tanda makkeda almarhum adalah calon-calon penghuni surga. Nah, kemudian teman-teman iya maneng, makkeda itu paggurutta, narekko engka tau madang, narekko engka tau madang, lakkinu mautapung di surat Yasin, malebbi to tu naseng dibacang surat Yasin. Jaji narekko engka tau madang, Puang, silakan bacakan surat Yasin. Cuma ingat to matokki maneng, narekko engka tau madang melo dibacang surat Yasin, maka engka tu ade'-ade'na, ada adab-adabnya. Apa itu? Yang pertama, usahakan yang melo baca surat Yasin, usahakan berwudu dulu, ajjenneki jolo. Nah, kemudian, narekko purani majjenne, lo dibaca surat Yasin, usahakan duduk di sebelah kiri, usahakan duduk di sebelah kiri. Mai disuruh kita duduk di sebelah kiri, karena yang duduk di sebelah kiri itu adalah para syaitan dan para jin yang sering mengganggu orang sakaratul maut. Makanya disuruh kita duduk di sebelah kiri, barakkuammengi narekko dibaca surat Yasin, medde iyaro setangnge, medde iyaro jingnge, sehingga de'na terganggu iyaro tau madangnge. Nah, kemudian, narekko tudang di sebelah kiri, melo dibaca surat Yasin, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya orang sakaratul maut. Saya ulangi, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya orang sakaratul maut. Ternyata apa manfaatnya? Saya rasakan sendiri, Pak, waktu sakaratul maut mertua saya. Saya bacakan surat Yasin, tangan kanan pegang ayat suci Al-Quran, tangan kiri pegang ubun-ubunnya. Pas ditarik arwahnya, ternyata dapat dirasakan dan langsung keluar keringat dan menetes air mata. Menurut Imam An-Nawawi Al-Bantani, narekko oroane fa naccappu deceng, narekko oroane naccappu deceng, pas deddu nyawana, nammessu puse'na, natetti wae matanna, insya Allah, iyatu oroanewe tau lise suruga. Iya tosi bu narekko makkunrai, narekko makkunrai naccappu deceng, pas deddu nyawana, nammessu puse'na, ninappa iyaro enninna, keningnya tetap basah, maka insya Allah iyatu makkunraie tau lise suruga. Makanya Bu, minta maaf, minta maaf Bu. Napatu-patuke bu gurutta di Sengkang, makkeda padangngi keluarga makkunraie, padangngi emma'mu, padangngi silessureng makkunraie, aja lalo gaga naseng engka makkunrai napoji ladde pabotai enninna. Karena ifa mega kajajiang, saya pernah diundang sama Pak Wakil Bupati, nasihat pernikahan. Ternyata engka runtu makkunrai, iyaro enninna de mettona na majjekko yawa, tetapi majjekko yase'ni. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tau matokki maneng. Biasa to tu faruntuki engka tau mate, engka tau mate, batu matana lari yase. Narekko engka tau mate batu matana lari yase, nameloki tutui, usahakan aja tatutu bawangngi, tetapi engka dibaca. Aga pabbacana? Bismillah ala millati Rasulillah. Saya ulangi, Bismillah ala millati Rasulillah. Narekko pura tabaca bekka siseng, tatutu'ni. Narekko pura tatutu na tabbukka mupa, pagenne bekka tellu, aja tapagenne bekka dua. Karena innallaha yuhibbu witran. Iyaro Puang napojang ganjil-ganjil. Jadi pagenne bekka tellu. Narekko pura tabaca bekka tellu, na tabbukka mupa, pagenne bekka lima. Narekko pura tabaca bekka lima, na tabbukka mupa, pagenne bekka pitu. Narekko pura tabaca bekka pitu, na tabbukka mupa, pagenne bekka asera. Narekko pura tabaca bekka asera, na tabbukka mupa, pagenne bekka 11. Narekko genne bekka 11, natabbukka mupa, lari bawani medde, mappakatau-tau ladde to mate, manca tattutu matanna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoa maneng, karena ingat Puang, kita semua nanti juga akan meninggal dunia. Cuma ingat, ada orang meninggal dunia, iyaro watakkalena de'gaga manre ule-ule, watakkalena di lalenna kuburu'na. Tidak ada berani masuk kalajengking, tidak ada ular berani masuk dalam kuburannya. Karena magai ada amalan yang sering dia lakukan. Pernah kita nonton di TV One misalnya, setelah sholat subuh, ternyata ada guru mengaji, orang miskin, dikubur di tanahnya orang kaya. Ternyata sudah berjalan kurang lebih 6 bulan sampai 9 bulan. Orang kaya minta digali kembali kuburannya. Ternyata digali kuburannya, ternyata mayatnya tetap utuh. Karena magai engka amalan maderri napigau. Sehingga naseng anre gurutta Puang Mekka, ahli tarikahnya Sulawesi Selatan. Makkeda gurutta, narekko engka tau mate, narekko mate, iyaro watakkalena de'gaga manre ule-ule, de'gaga kalajengking tama di lalenna kuburu'na, tidak ada ular berani masuk dalam kuburannya. Maka usahakan tomatoa maneng. Narekko to pura massempajang lima wettu, narekko to pura massempajang lima wettu, aja langsung tagessa HP-ta, aja tabbicara sideppe'ta. Narekko de'pa tapura tabaca sikriwe sebanyak tiga kali atau tujuh kali sampai 10 kali. Tiga, tujuh, atau 10 kali. Apa itu? Maderri maneng Puang diangkalinga, cuma jarang kita amalkan. Apa itu? Allahumma ajirni minan nar, narekko cilalita. Tetapi narekko berjamaah, Allahumma ajirna minan nar sebanyak tiga kali atau tujuh kali atau 10 kali. Nasanre gurutta, narekko engka to makkamalakeng iyaro sikriwe, genne 40 essona matteru-teru nakkamalakeng. Pasari ke-41 dia meninggal dunia, nappitatu matu raja kuasana Puangnge. Iyatu matu tauwe. Narekko dicemme, mawangi watakkalena. Narekko diakkai, maringeng diakka. Narekko dikuburui, degaga batu-batu pagala-galai, bahkan nanti kain kafannya tidak hancur dalam kuburannya. Barakkana sikriwe, Allahumma ajirni minan nar. Nah, sidang jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoa maneng, saya ingatkan kembali, narekko engka to mate, maka ada tiga hal yang perlu kita ingat. Apa itu? Yang pertama, narekko engka to mate, aja lalo nagaga carita ja'na iyaro to matewe. Saya ulangi, narekko engka to mate, aja lalo nagaga carita ja'na iyaro to matewe. Ingat Puang, almarhum Puang Haji, tau tu, Pak, tena malaikat. Kalau malaikat la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Agi-agi diparentangi pasti napigau. Bettuanna ada, narekko malaikat de'gaga dosana. Tetapi naseng Nabitta, kullu bani Adam khatta'un. Yang penting naseng anappona Adam, pasti tu engka tassalanna, termasuk almarhum. Olehnya itu pada malam ini, saya wakili pihak keluarga, aja kamu engka tassalanna almarhum, maka mohon dimaafkan, mohon dimaafkan, mohon dimaafkan, aja lalo nagaga faccarita ja'na almarhum. Nah, kemudian yang kedua, narekko engka to mate, usahakan kebaikannya saja yang kita ingat. Deceng-decenna pa diangngerangngi ro to matewe. Cuma kita, Pak, Bu, yang masih hidup, marejji tu pammeloki dicerita deceng, narekko de' nengka tappigau deceng. Lo makkeda bali bolata passempajakki, na de' nengka tassempajang. Lo makkeda bali bolata mabessaki, na liwe' kedditta. Jadi bettuanna ada tomatoa iya maneng. Narekko meloki dicerita deceng, maka perbanyak juga melakukan kebaikan. Nasaba mate mo watakkalewe, temmate rampe-rampe. Jasad boleh tidak ada, tetapi nama masih bisa sering dikenang. Siga naseng gurutta, sisala to bettuanna, malampe umuru, malampe sunge. Engka tau malampe umuru'na tetapi maponco sunge'na, engka tau maponco umuru'na tetapi malampe sunge'na. Aga bettuanna, Puang? Narekko engka tau umurnya kurang lebih 100 tahun, tetapi pas mate, pas mate, de'gaga siseng deceng-decenna diangngerang, berarti umuru'na bawang malampe, tetapi maponco sunge'na. Naiyakia, narekko engka tau umurnya cuma 30 tahun, umurnya cuma 40 tahun, tetapi pas mate, de' napaja irampe, irampe, irampe deceng-decenna, berarti iyano riaseng to maponco umuru'na, tetapi malampe sunge'na, tetapi mammuare almarhum malampe toi umuru'na, malampe toi sunge'na. Nasidang jamaah. Kemudian terakhir, khusus untuk keluarga, narekko nakennaki abala, maka perbanyak membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sininna sewa-sewae pole ri Puang Allahu Ta'ala dan pasti akan kembali kepada Allah. Olehnya itu untuk keluarga almarhum de tu pura nasalaki mannennungeng, tetapi yolomi alena lette onrong, karena kematian bukan akhir kehidupan, tetapi awal menuju kehidupan yang abadi. Dunia adalah persinggahan, yang abadi adalah akhirat, maka almarhum tinggal satu langkah lagi menuju ke tempat yang abadi, yaitu akhirat. Nah, olehnya itu, sebelum kita tutup acara kita, marilah kita doakan almarhum. Mudah-mudahan almarhum tetap merasa bahagia di alam barzah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yu'afi ni'mahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Ya Allah, pada malam ini, ya Allah, kami berkumpul di tempat ini, ya Allah, memohon kepadamu, ya Allah, maafkanlah seluruh kesalahan-kesalahan almarhum, ya Allah, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja, baik yang nampak maupun yang tidak nampak, ya Allah. Ya Allah, terima seluruh amal ibadah almarhum, ya Allah. Ya Allah, terima seluruh amal ibadah almarhum, ya Allah. Ya Allah, terima seluruh amal ibadah almarhum, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kesabaran kepada keluarga-keluarga yang ditinggalkan almarhum, ya Allah, terutama anak-anaknya almarhum, ya Allah, dan jadikanlah anaknya menjadi anak yang soleh dan soleha, ya Allah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya, mungkin demikian. Apabila benarnya itu datangnya dari Allah, dan apabila salahnya itu datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.